siin minu selja taga Sunseti kapteni saalis on juba teist päeva järjest üles aetud Sky Plusi suvestuudio. Meie saated lähevad eetrisse Pärnust, otse Pärnu rannast ja nagu näete, siis juures olev pilt kõneleb ise enda eest. Eile olla inimesi rannas olnud ligi 18 000. Ma arvan, et täna lüüakse see number üle ja loomulikult üks põhjus on see, et Raadio Sky Plus on tulnud Pärnusse suvepealinna. Natukene vähem kui 2 tunni pärast loositakse siin samas Pärnu rannas Sunseti seeneal välja meie selle aastane suveauto. VH Eesti ja Sky Plus teevad ühe raadikuulaja Citroen C4 Rally Editioni võrra rikkamaks. Loosimist viivad läbi meie hommikuprogrammi mehed Kivisaar ja Märks. Ja ma usun, et enne ja pärast seda saab siin juhtuma veel palju igasuguseid huvitavaid asju, mida täpselt loodetavasti saate isegi näha. Nii et tulge meiega kaasa! Ja olengi kinni püüdnud siit samast Pärnu rannas seene pealt mehe, kes hommikul kella 6 ja 10 vahel äratab kõike Raadio Sky Plus kuulajaid. See on Rauno Märks, kes veel ei tea. Tere, head televaatajad! Eelmisel aastal võitlesime me siin rahe, tormi ja päris hullu tuulega, et sellel aastal vist on ilm vähe parem Pärnus. On nöök kehad, eelmastuseid bände ja asju kõik siin hullult asjad esined, aga rahvas ei tahtnud kohale tulla, et see aasta täpselt vastu pidi. Et... Aga te lähete ise siit Pärnust eetrisse ka vist Kivisaare kõige varsti, jah? Jah, see rida, mis praegu on siin kõik tühi, et see tuleb varsti siis meie ralliauto finalistidest punni täis ja sealt keegi 10 siis esimese hooga ja 10-2 järgmise hooga. Ja 2-1 siis lõpuks võidab selle auto. Head sõbrad, oleme jätkuvalt siin Pärnus. Sky Plus on peaaegu et täies koosseisus kohal ja minu kõrval seisab nüüd mees nagu legend. Mees, kellele me anname nüüd kohe jälle põhjust õige varsti televiisor avada, sellepärast et ta ise satub sinna televiisori sisse ja nagu viimased pulvari ajakirjad kirjutavad, siis see mees ainult oma enda saateid televiisorist vaatabki. Sa oled pulvari ajakirjandusest õigesti aru saanud. Aga oled sa muidu nii vaimselt kui füüsiliselt selleks loosimiseks ikka valmis? Jaa, loomulikult. Me oleme selleks valmistanud pikki aega ja oleme käinud eraldi laagrites. Õppinud vähe kogu senaariumi ja hindamissüsteemi, et kõik laabuks sõlitatult. Ma usun, et ei teki probleeme. Ma usun ka ja eks siin on valvsaid pilke ka, kes hoiavad sellel asjal silma peal, sest silma järgi on siin rannas juba nii mõnikümmend tuhat inimest. Ma arvan küll, 20 000 inimest on päris kindlasti rannas ja 10 000 on veel vees. ja umbes 100 000 kuulab meid ka läbi raadioeetri, nii et... Aga aitäh, et said aega siis tulla ka meie tagasihoidlikusse teleshowsse ja loodame kohtuda võib-olla kunagi uuesti, aga siis on juba hoopis teine saade ja... Ja teised inimesed. Teised inimesed, just. Kinni püüdnud siit automängu finalistide sabast ühe kauni tütarlapse, kes tundub, et on sellel aastal juba rannas jõudnud käia. Vähemalt jume on olemas ja kuidas nimi on? Minu nimi on Reelika. Väga meeldiv, Reelika. Kust kandis sina automängu finaali sattusid? Elan Kosel, Harjumal. Kui sa peaksid nüüd täna selle auto endale saama, sest Sky Plus ja VH Eesti selle auto päriseks ära kingivad kellelegi siin 70 finalistist, siis sa võid mulle välja teha, ma olen õhtul siin Sunsetis olemas igal juhul. Jaa, vabalt. Jaa, kas sa oled kunagi midagi mõne loteriiga võitnud ka või? Absoluutselt mitte ja ma ei uskunudki, et ma ka seekord võidan, aga juhtub imesid. Juhtub. Finalistid saavad meil siin kõik väiksed meened, panakse nimed kirja, kontrollitakse isikuandmed. The way the moonlight shined upon her head. And we were trying different things. And we were smoking funny things. Making love out by the lake to our favorite song. Sipping whiskey out the bottle. Not thinking about tomorrow. Singing sweet home Alabama all summer long. Pidulikud momendid siin Pärnu rannas kestavad edasi. Minu kõrval seisab meie selle aastane autovõitja Jaana Märjamaalt. Ma arvan, et talle võib teha veel väikse aplausi. Ja ma pean ise tunnistama, et ma väga hästi seda hetke ei näinud, kui just see võidupall nii-öelda välja valit, et olin ise seal meie suvestuudios. Aga ma saan aru, et
te olete siiamaani veel suhteliselt hämeldunud. Ma eriti kunagi ei võida ja ma olen šokis, ütleme nii. No, mis teie seni kõige suurem võit on olnud? Aerosmithi piletid. No, see auto on nüüd natukene rohkem väärt kui ühe väga hea rockbandi kontserdi piletid, aga nagu ma kuulsin, siis selles suhtes läks nüüd halvasti, et teil endal juhiluve ei ole. Ei ole, jah. Ja mis on teid takistanud nüüd tegema, siis neid juhilubasid siiamaani mitte tegema? No ei tea, eks see mugavus rohkem, aga nüüd ma andsin kodus lubaduse, et kui ma auto peaksin võitma, siis ma teen load ära, et nüüd ma ei tea, mis taganad enam ei saa. Ma arvan küll ja mis oleks veel lahedam, kui Märjamaa vahel sellise ilusa punase uriseva ralliautoga ringi sõita. No rõõm kuulda igal juhul, ma usun, et nüüd te kuulate elu lõpuni ainult Sky Plussi. Jah. Ja ega me ei oskagi midagi muud öelda, kui soovime teile Sky Plussi ja VH Eesti poolt mõnusaid sõite. Loodetavasti saate load tehtud varsti. It was 1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Korralikud mustkunstnikud, tegime vana head tuntud Pärnu trikki. On auto, ei ole autot. Selle aastane Sky Plussi võiduauto Citroen C4 Rally Edition on välja antud. Ja sellega seoses on üks etapp tänastes sündmustes siin Pärnu rannas saanud läbi. Aga meie suvestuudio töötab. Õhtul on Sunseti Sky Plussi pidu ja ma arvan, et ma olen käinud ise enne seda, kui ma kell 4 eetrisse lähen ujumas ja siis kuuleme juba raadio vahendusel, mis siin Pärnus veel juhtuma hakkab. Selle väga kuuma päikesevaistelise suvepäeva siin Pärnus ja Pärnu rannas ning klubi Sunset läheduses. Kohe varsti algab siis meie laupäevaõhtune programm, mis tähendab seda, et Sven Arusa juba mängib suurel laval plaate. Andi Raig mängib hetkel plaate välilaval, arvan, et te jõuate ka sinna. Arno Kukk on meil täna Star Cafes ja hommikuprogramm alustab kõige varsti oma tänast öist hommikuprogrammi siin Sunseti suures saalis baarileti ääres, milline see välja läheb. Ma usun, et võibolla midagi sellest näete. Aga ma arvan, et ega mul ei olegi mõtet enam suurt midagi rääkida. Ma olen nüüd võtanud väljast Mojito baarist ühe väikse joogi ja siis kohtume. Saanud lubada teile intervjuud Dave Bentoniga, aga viimasel hetkel selgus, et tegemist on siiski Sky Plussi hommikuprogrammi uudistankruga, kelleks on Rain Kelk. Tere, Rain! Tere õhtust kõigile! Üle pika aja saab ka seda lauset öelda! Tere õhtust kõigile! Oled täna tulnud koos Kivisaare ja Märksiga siia klubisse Sunset ja räägi nüüd, millega üllatad veel peale oma väga charmantse väljanägemise. Oh, kuule, ega see showbari värk, ega seda kunagi ei tehti, mis seal tulema hakkab, aga no ma arvan, kui tasuta alkohol voolab, siis eks rabastamab siin käima, sest meie meeletult rabast, soe ilm, huban öö, no mida sa veel võelt summedalt suvelt tahad? Igal juhul ma soovin sulle, Alarile ja Raunale edu ja ära siis oma vananevale diskopuusale liigade. Oi, siin annavad kõik hoogu. Pidu! Vot selline nädalavahetus oli meil siis Pärnus, Pärnu rannas ja klubis Sunset. Raadio Sky Plus selle aastane suveauto on välja jagatud. DJ'd on Sunsetis oma töö teinud. Muideks suures saalis mängiti plaate hommikul kuni kella 6. Ja Raadio Sky Plus kutsub kõiki oma kuulajaid juba järgmistele toredatele pidudele. Ma usun, et me teeme täpselt samasugust ajalugu nagu ka sellel nädalavahetusel 2008. aasta suvel juulikuus Pärnus. Nii et ega muud kui kuulake raadiot ja näeme järgmine kord juba uues kohas. Sky Plus. Live at Pärnu.